Welcome to Shy Morena channel, the Ilocano music the best. Thank you for supporting my channel, Cake of Sad. Anakan ini aga igurutan ta isuti kadagkelan a probinsya ti Pagirian gapu iti hinalawat na isumang pinagkapat na dengge ipugaw bondo ilimigay sa ganda nagado di turista ijay bundok di kabisera na ijay di sentro na may sabit akapintasan dito'y sa malubungan tinagdan ang Cavite Rice Terraces, Jai Banawe Kakabsat amaday dayaw ikamani pasindayaw tattao jay ipukaw na respeto ken natayaw may sabit a probinsya iti agongda nalaing kapay
mapukaw. Nubanggit ikay kayo nagadujay handeto no kaya tiyo ti repolyo mountain del ti papanan nyo nabisat apapalasang nagadujay kapangan nubanggit iti kuko mapan kayo ijay buko no minas iti silaw naglawa jay ambuklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito pilex palatuktet antamo luminas iti gambang ijay lipantongan kayan adu titattaumas karkarus iti bagyo ngem awan tanto serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip lipatan kay lugar at aluan kaijay tinagsamaan bolak-bol ang kaagwaan nubangkit di pagutay man 1680 papanan kaijay ti pagsasabatan babarukin babalasan yan sa dinuman di papanam tintero na amyanan awan di pagdanagang nudang wabas di pagluganan Sumarunuwa pa nagtatanan Raetin si Kaket Yamato
anak niyang Alberti nakatugaw hanggang gabi nakamulele. Hawatin hindi matalon, hinaawin ang nalagon, awat kay ket-ket wala pagkakitagi. Paribangon mo habang nagkukot, hindi kamutin, hindi sumalay mo kaki ang Alberti. Dagitian na hagrama na puko na, nagraranada ang napangunisita. Nakilabaliwan, dagitian na hindi kinagagit, imaladakit wanan. At daning ninyero, doktor ken abogada, ni Alberti anyang ataobrada. Kasta ni Alberti sa nasumang di malemon, pindakin natay anak na apasyari. Lalako na hindi dagdagan ang pinapaatang na demitan pansyon hindi balay na. Sikap ay karoba ang mamungkag isuna, niyang Alberti na naktay isuna. Haramin at nati amin kada triya anak na, at subalit ay kumakin pa na. At subalit ay kumakin pa na. Dengyan nyo, tuy kantang panggep ti paspasama, dagiti galag ken sursuro nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, iposta bay ta Facebook da. Kay tao analaing unay amaki apa, isudan no kuwa tay awan putno agagayan na. Kay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay tarabita chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana, tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na. Kuraen na ka pabigla-bigla, uray awan gap-gapuna, isuday datay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantang panggep ti paspasama, dagiti galag ken sursuro nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, iposta bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay amaki apa, isudan no